Nunatta Karsiata siorna ukioq mannalu amigartoorutai katillugit 600 millionit koruuniusinnaasut Naalakkersuisunut unammillernartoqartitsipput. Unammillernartumik inissisimavoq nunatta aningaasaqarnera. Ataasinngornermi aggustip sisamaanni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatta Karsiata siorna ukioq mannalu amigartoorutai katillugit 600 million koruuniusinnaasut Naalakkersuisunut unammillernartoqartitsipput. Aaqqissuusseqqinnermulli suliat aallartereersut naammassineqarumaartut aningaasaqarnermut naalakkersuisup Múte B. Egedep oqaatigaa. Ullumikkut ingerlaannarutta takusinnaavarput, pisortat aningaasartuutaat uani Aappaluttumiit. Taamaammat aaqqissuusseqqinnerit pisortanilu sipaarniuteqarujussuarnissaq sulissutigineqalerpoq. Pisortallu isertitaat taakkua appariartuaartuusillutik. Unammillernartumik inissisimavoq nunatta aningaasaqarnera. Nunatta karsia 250 millioner koruuninit siorna amigartooruteqarpoq. Ukioq mannalu 350 millioner koruuninik amigartooruteqassagatinneqarluni. Tassalu ukiut marluk ingerlanerini 600 millioner koruuninik amigartooruteqassagatinneqarpoq. Taakkulu aningaasanut inatsimmi matussuserneqassapput. Unammillernangaatsiarpoq. Taamaalillunilu aamma iliuusaasinnaasut assigiinngitsut, takorloorneqarsinnaasut aammalu alloriarfigineqarsinnaasunut alloriarnissap taama sukkatigisumik pisinnaannginneranut pilersitsivoq. Tassa ima paasillugu massakkoqqissaaq qulakkeerniagarput oqimaaqatigiissumik nunatta aningaasaqarnera siunissamut aamma patajaatsuunissaanut qulakkeerinnittussaq taanna alloriaqqaarfigivarput. Pisortat aningaasartuutaat isertitaannit amerlanerulertussaasut aningaasaqarnermut ilisimasallit qangalili oqaatigisarpaat. Tamannalu naalakkersuisup malunnarsilernerarpaa. Ukioq manna aningaasanik inatsisissatut suliaqarnermi unammillernartoq taanna ukiuni arlalinni eqqartorsimasarput nalaapasipparput massakkut. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata Torben M. Andersenip nunatta aningaasaqarnera suliperuluffiunngitsoq KNR-imut oqarpoq. Sulisitsisullu pisortaata Kristian Kielsenip aningaasaqarnerup ajalusuunnginnerani politikerit iliuuseqarnissaat isumalluarfigaa. Suliarisinnaavoq kisianni. Aaqqissuusseqqinnermulli suliat qinigaaffiup siuliani aallartinneqartut nangeqqinneqassasut Múte Bourup Egedep aamma paasissutissiissutigaa. Pisortat allaffissornikkut ingerlatsinerata annertuumik sipaarniarfigineqarnissaa siullertut alloriarfigineqarpoq, tulliittut aaqqissuusseqqinnerit pisariaqartitagut suli alloriarfiusariaqartut taakkua piareersaasiorneqalerput, ilaatigut pisortat aaqqissugaanerata aamma uagutsinnut tulluartunngorlugu inissinneqarnissaa suliassat ilagisussaallugu. Malugineqarsinnaanissaalli ilimasaarutigigaluarlugu innuttaasut ulluinnarni atugaannik innarliinaveersaassallutik erseqqissaatigaa. Aaqqissuusseqqinnerit suulluunniit sungiusimasatsinninngaanniit allannguinissamik alloriarfiusarput. Taamaammat annerusumik minnerusumillu aamma malussarfigisarpagut. Taamaattorli ulluinnarni innuttaasut inuuniarnerannut ajorseriaataannginnissaanik aaqqissuusseqqinnerit qinigaaffimmi uani suliarineqartussat tamaasa siunnerfeqarfigalugit toqqammavilerniarpagut. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi qaammammi matumani saqqummiunneqartussami qanoq sipaarniartoqarniarnersoq takuneqarsinnaajumaartoq Múte B. Egedep KNR-imut oqaatigaa. Angut 50-it sinnerlugit ukiulik Kangerluarsunnguup eqqaani tallimanngornerup arfininngornerullu unnuaani unnuap qeqqata missaanni umiatsiami Tissukartumi nassaarineqarpoq. Politiini angallaterput taakkunngartipparput umiatsiamilu Tissukartumi angut 50-it sinnerlugit ukiulik toqungasoq siumorneqarpoq. Pingaartut pisortaat Jørgen Madsen oqarpoq. Politiit suliaq maanna paasiniaaffigaat pinerluttoqarsimaneranilli takussutissaqanngilaq. Pingaartut pisortaat erseqqissaavoq. Qanigisaasut kalerrinneqareerput. Politiillu qanoq pisoqarsimaneranik massakkut paasiniaassapput. Arlaatigulli pasinartoqanngilaq, Jørgen Madsen oqarpoq. Kujataaniit avannaanut inoqarfinni 17-ini internetti sukkanerusoq tallimanngormamiit atulerpoq. Taama tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Aajukulu inoqarfiit sukkanerusumik tassa 30 megabitimik internetteqarsinnaalersut. Sakkortusaavit attaveqaatitigullu atortut allat pitsanngorsarneqareersullu internetti sukkanerusoq inoqarfinni pineqartuni neqeroorutigineqarsinnaalersut Tusassimiit nassuiaatigineqarpoq. Nunatsinni inoqarfinni allani sakkortusaavinnik pitsanngorsaanerit aamma ingerlanneqartut kingunerisaanillu sukkanerusumik internetteqarnissamut neqeroorfigineqarsinnaalerumaartut Tusass paasissutissiivoq. B-67 nunatsinni isikkamik arsaannermi pissartanngorput. Angutit isikkami arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat sapaatiummat naggaserneqarpoq. Pisut takusaqarfigeriartigit. Tassalu unammineq. Sukkarluni. Naammassivoq. B-67. Oqaluttuarisaanermi 16-issaat. Ukiullu tulleriit pingajussaat tulleriiaannarlugit Kalaallit Nunaanni isikkamik arsaannermi silami angutit inersimasut arsaanneranni pissartanngorput. Pilluangaaritsi B-67 sungiusarluarsimasut. Illuatungaani aamma IT-79-ikkut suunngornerat pilluaritsi. Arsarluaqaat tamarmik. Ilaana. Assut. Sapaatiummallu pissartanngortut ilagaat B-67-ip målmandia Kasper Gundel Kolding erneralu Angutivik Gundel Kolding. Ataatallu pissartanngoqatigiinnersi illit qanoq oqaasertalerusuppiuk? Soorunami nammineerlunga uanga nuannarisorujussuuara ataataga arsaqatigalugu. Aamma mikillungali arsaqatigerusuttuaannarnikuugakku kiisami ingammik pissartanngoqatigalugu aappassaa taanna nuannertorujussuuvoq. Taavalu immitsinnut ikioqatigiinnerput taanna iluartorujussuugami. Ornippasikkai. B-67-illu målmandia ima oqarpoq. Sukataarnerpassuit, ilungersornerpassuit, aqqusaareerlugit, taamatut angusaqarluni nuanneq. IT-79 sølvinnappoq, bronzinnanniunnermilu G-44 Qeqertarsuarmeersut Nattoralik Paamiuneersoq ajugaaffigalugu. Maanna allarluinnarmut saassaagut, aasaanerani sulinngiffeqarallartunut nutaarsiassatsialak saqqummiutissagatsigu. Sivisuumik eqqissisimaarfiusumillu sulinngiffeqarnerup iluaqutai ullut 43 missaanni atuuttartut sammisaq pillugu ilisimatusarnernik misissuinerup takutikkaa videnskab.dk allappoq. Tarnip pissusaanik immikkut ilisimasallit USA-meersut nunanit assigiinngitsunit ilisimatusarnernik 32-nik misissuisuupput. Sulinngiffeqarnerit sivisussusaannut suleriffiusarnerinut suliffiullu saniatigut allamik eqqarsarsinnaassusermut tunngasunik misissugaqarput. Sivisunermik sulinngiffeqarnerup iluaqutai naatsorsuutigisatsinnik sivisunerusumik atuuttarput. Misissueqataasoq tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalik University of Georgiamilu ilisimatusartoq Ryan Grant oqarpoq. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga naavarput, silassamik ilimasaarut saqqummiunneqalerpoq, unnussiorluarisi.